La sia le tanto por Lemamea Lau Palota lu leo. Ngā ruenga le restala le ofisa o le komisio Lau Palota. E pe ona yelo na vai solo na lua. I tumalo ali pante tupa i lalo, ali pante tupa i lunga, le pa malo tofanga. O le whanga solo ngalo na lua le neo restala i tutono le atunu atoa. Ma ua toe o atoa i fo i le ofisa i tutono i tumalo. Ina ia mauti noa. Ua resi tala umatangata wanga vaa mo le whainga Palota le tausanga fau. O se ngā ruenga ua wha mama a venga mo le atunu o ai maise tu malo ne ye mamau tua. E se whaile pa sese mo le taimi, mai le toia ngā i mamau mai le ofisa i mole nuu mo le whaio alato restala. E taua tele le, nei wha moi mo le malo, pe o na wha ngasolo mai. Ya le a fōua mai, fo nei awala wha mama a venga foi i tu malo, ia wa foi femlanga ia i tau o atu foi pia, ia bolia le nga fa stai. Foi le fainga malo pe ona iai, ia le wa fainga fio lo mai le, me se foi le official fainga Palota. Ia le wa fainga fio foi a wala lo mai tu nei, ia awai. Nei foi vai tau le fainga fio foi suenga foi se le ne pase se tu ai pia. Pe le nga fia na ma le nga fa tai ya le wa faingo fie ne ya vanoa ma taua ya wa foi ya tatu tangata ya wa lava lista laina wa foi fa mo le tatu malo ya wa lu afe wono. O le whanau nau ta inga le ofisa o le komisio Lau Palota. Ina ia whaao ngā lea wanoa ta ua le ua o antua i tua i nuu mawhio anga mo le whaio restala. Sia wangoa le ua whaia i on koe mai kau nge aso. E kele a e sa le whaki ngore au wala mua. Le o mainga mua le ofisa. Au si rao lao le ua mai kau nge aso. Le ai ua makau ngofie o le ua o mai umore ko kele o ringu. Le ile anga whaafukai le kanga ruenga. Le ua makau ngofie nge lao whaia i ma wawa ngo e le i o i le whainga o iti. Le ua whaki ngoi le aso. O le mai taua o whaanga solo ai restala mo nei tu malo. E pei o le toa tere lava i lanto wolo o whaanga ina le hawa nole nei. O i lanto wolo no fufale le whainga ruenga. Whaapea i tina mata mā tutua. Ma nei ava inga le tau. A o whaanga solo i ngā ruenga restala mo i tu malo Palota wa le pate tupa i lalo. A le pate tupa i lunga le pā malo tu whanga. E tā ua fo i le tua lalo ma le whaamana tu mea le tō whai alua tua la au. O le sui o le awhio anga o le pā. A o whaanga solo i ngā ruenga restala. Ia o le kūlanga e ngā o ua e laku ke le whakau ai ngā ngea wangoa. A le uka oko whenga whaavai ar kako aku. I le skala inga le sua whaparoka i ia wangoa. Le kau kua ngā mono kako aku. Ai mai se a whio anga le whaasolo mai e ringi whaamoe. Ia whao ngā kau. Whao ngā kau ngia wangoa. Mai mo le poro Lemamea Lau Palota o lo leo. O le asila fia i tu malo o le asa so nei. Mo le tātou ngā ruenga restala manatua, e leise alofanga o lo le restala.